Hedden handlar om man Ivern i alla fall i alltens raj Gweithio'n Llundain a gweithio yng Nghaer Yn gweithio'n dair amdani Gweithio yn gwasgu fy hun mewn cell A gweithio ymhell o ddiwrthi I'n gofleid rhywun flodau'r hos Ef awn i'n arnos Ymhorth y castell yng Nghaerdydd Half a science gei yeah. Half a science gei yeah. Half a science gei yeah. Half a science gei Pwy sy'n gweithio yn y pwrs? Pwy sy'n yma neb? Yn Cymru'n bwyta barasys I'm the way to the Who's it we got? Who's it out there? I come in with top balances. I'm the way to the yeah, I'm the way to the
ac yn gemrog lan o dan fy nghragen fudur. Enw'r tad o brawd un o bedwar mewn bedd, a'r bedd yn un o'r ugain sydd ar agor. Mae'r bedd yn un o'r ugain sydd ar agor yn fy ngwm, ac wedwon yn delaru gyda'i plant yn gwylod drwm. Dan o'r mestrau y meistri, ond i'w lewi ei bocedi, sydd yn dianc na cyfiawnder, ac hyfiawnder i'r dyr. O dan bryngau brau a gan wych yn oes, dwi'n gadael gola dydd ar y trola. Dwi'n gadael gola dydd yn ddiniwedd i'r ymlaw, ac i ffigau'r y lletnol ac yn gwasi ar yng ngawd. Rwy'n mogi yn mynwylion, y byddarol sŵn mor gwylio, giriad gaib a giriad calon, yn cyflynu yn fy ngron. Ond yn bwysig, dy'r syniad o'r feina o'r